Assalamualaikum, Shalom Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Saya Feby Manurung dari kelas 10-3 akan menceritakan teks hikayat yang berjudul Hikayat Patani. Inilah suatu kisah yang diceritakan oleh orang tua-tua asal raja yang berbuat negeri Patani Darussalam itu. Adapun raja di kota Maligai itu namanya Payatu Kerup Mahajana. Maka Payatu Kerup Mahajana pun beranak seorang laki-laki. Maka dinamai anakanda baginda itu Payatu Antara. Hatta berapa lamanya, maka Payatu Kerup Mahajana pun matilah. Syahdan, maka Payatu Antara pun kerajaanlah menggantikan ayahanda baginda itu. Ia menamai dirinya Payatu Nakpa. Selama Payatu Nakpa kerajaan itu, senantiasa ia pergi berburu. Pada suatu hari, Payatu Nakpa pun duduk di atas takhta kerajaannya, dihadap oleh segala menteri pegawai hulu balalang dan rakyat sekalian. Arkian, maka titah baginda, "Aku dengar kabar pemburuan sebelah tepi laut itu terlalu banyak konon." Maka sembah segala menteri, "Daulat tuanku, sungguhlah seperti titah duli yang maha mulia itu." Patik dengar pun demikian juga. Maka titah Payatu Nakpa, "Jikalau demikian, kerahkanlah segala rakyat kita, esok hari kita hendak pergi berburu ke tepi laut itu." Maka sembah segala menteri hulu balangnya, "Daulat tuanku." Maka titah duli yang maha mulia patik junjung. Arkian setelah datanglah pada keesokan harinya, maka baginda pun berangkatlah dengan segala menteri hulu balangnya. Kemudian diiringkan oleh rakyat sekalian. Hatta orang itu datang menghadap baginda, maka sembahnya, "Daulat tuanku, pada hutan sebelah tepi laut ini terlalu banyak bekasnya." Maka titah baginda, "Baiklah, esok pagi-pagi kita berburu." Maka setelah keesokan harinya, maka jaring dan jerat pun ditahan oranglah. Maka segala rakyat pun masuklah ke dalam hutan itu mengalan-alan segala pemburuan itu dari pagi hingga datang menggelincir matahari. Seekor pemburuan tiada diperoleh. Maka baginda pun amat hairanlah serta menitahkan menyuruh melepaskan anjing pemburuan baginda sendiri itu. Maka titah baginda, "Apa yang disalak oleh anjing itu?" Maka sembah mereka sekalian itu, "Daulat tuanku, patik memohonkan ampun dan karunia. Ada seekor pelanduk putih, besarnya seperti kambing, warna tubuhnya gilang gemilang. Itulah yang dihambat oleh anjing itu." Maka pelanduk itu pun lenyaplah pada pantai ini. Setelah baginda mendengar sembah orang itu, maka baginda pun berangkat berjalan kepada tempat itu. Maka baginda pun bertemu dengan sebuah rumah orang laki bini duduk merawat dan menjerat. Maka hamba raja itu pun menjunjung titah baginda kepada orang tua itu. Maka sembah orang tua itu, "Daulat tuanku, adapun patik ini hamba juga pada ke bawah duli yang maha mulia, karena asal patik ini duduk di kota Maligai. Maka pada masa Paduka Nenda berangkat pergi berbuat negeri Ayutthaya, maka patik pun dikerah orang pergi menggiringkan duli Paduka Nenda berangkat itu. Setelah Paduka Nenda sampai kepada tempat ini, maka patik pun kedatangan penyakit. Maka patik pun ditinggalkan oranglah pada tempat ini. Maka titah baginda, "Apa nama engkau?" Maka sembahnya, "Nama patik Encik Tani." Dan pada malam itu, baginda pun berbicara dengan segala menteri hulu balangnya, hendak berbuat negeri pada tempat pelanduk putih itu. Setelah keesokan harinya, maka segala menteri hulu balang pun menyuruh orang mudik ke kota Maligai dan kelancang mengerahkan segala rakyat hilir berbuat pada negeri itu. Setelah sudah, segala menteri hulu balang dititahkan oleh baginda masing-masing dengan ketumbukannya. Maka baginda pun berangkat kembali ke kota Maligai.
Hatta antara 2 bulan lamanya, maka negeri itu pun sudahlah. Maka Baginda pun pindah hilir duduk pada negeri yang diperbuatnya itu. Dan negeri itu pun dinamakannya Patani Darussalam, yang berarti negeri yang sejahtera. Arkean Pangkalan yang di tempat pelanduk putih lenyap itu, pada pintu Gajah ke hulu Jembatan Kedi. Pangkalan itulah tempat Encik Tandit naik turun merawa dan menjerat itu, bahwa sesungguhnya nama negeri itu mengikut sembah orang mengatakan pelanduk lenyap itu.